asuntu sira ne'ebé ke liga ba sosiais nian, ne'e mai nu'udar Vise-Primeiru-Ministru ba ida-ne'e, ha'u toma konta ba ida-ne'e. Agora, iha Vise-Primeiru-Ministru nia gabinete rasik, ne'e halai liu ba ida ne'ebé ke tutela servisu importante iha ne'ebá, ho orsamentu ida-ne'e, ida maka nu'udar prezidente ba KONSANTIL, Konsellu Nasionál Seguransa i Soberania Alimentár i Nutrisionál. I ida seluk maka halo koordenasaun mós ho institutu ne'ebé maka tutela ba iha gabinete Vise-Primeiru-Ministru, hanesan GAS, hanesan mós INDICA, INSIDA, i mós UNMIK, ne'ebé ke direta ba ne'ebá. I iha ligasaun ba servisu ida-ne'e, orsamentu ne'ebé ke iha mós ita halai liu ba apoiu ba iha KONSANTIL ne'e, Konsellu Nasionál Seguransa i Soberania Alimentár, ne'ebé maka interministeriál, ministériu kuaze ke 10 maka sai membru ba ida-ne'e, i mós ita iha prezidénsia ba munisipál ba KONSANTIL ne'e, prezidente munisípiu sira. Ita halo koordenasaun ba to'o iha kraik. Ita-nia dezafiu prinsipál maka to'o ohin loron ita seidauk bele soberania alimentár. Ita hahán mai husi liur mak barak liu. Entaun, koordenasaun ne'ebé maka agora la'o, ida, ita presiza halo levantamentu dadus ne'ebé ke klaru tebetebes ba ita-nia, tanba estante ne'e ita 47%. I agora daudaun ne'e tun ona ba 45%. Mas dadus sira-ne'e, dadus ne'ebé ke barak liu ajénsia sira mak foti. Barak liu kuandu ajénsia sira foti, uza mós ida-ne'e hanesan projetu ida para ema seluk bele apoiu ita, tanba problema ita estante. Entaun, ita rasik tenke agora, tenke estabelese dadus rasik, para i depois ita hatene loloos estante ne'e iha ne'ebé loos. Tanba labarik sira sei loos duni katak to'o ona 47 liu ba, agora 40, maske tun ona ba 45, ne'e sei nafatin perigu. Perigu ba ita tanba ne'e la'ós raes badak de'it. Problema boot ne'ebé mak ita hasoru maka kognite ne'e, formasaun kognite. Kuandu formasaun kognite ne'e fraku, hanesan ne'e duni, ne'e dezastre ba nasaun ba futuru, tanba wainhira iha labarik sira ne'ebé ke ninia kapta ba matéria, kapta ba iha eskola saida ne'e nia dukur hela, nia ladún simu tanba ninia formasaun be kognite ne'e fraku, ne'e katak ita sei la rezulta ba labarik sira ne'ebé ke kualidade, matenek para atu hodi rai ne'e ba oin. Tanba ne'e, ne'e hanesan dezafiu boot ne'ebé maka Primeiru-Ministru orienta, para i depois ita tenke haree didi'ak ida-ne'e duni. Tanba ne'e maka iha instituisaun ida ne'ebé ke espesífiku ba haree liu ba ida-ne'e maka UNMIK, ne'ebé maka elabora ninia lei, ninia koordenasaun, maibé ida-ne'e mós ba ministériu implementadór ne'e, ministériu oioin maka implementa ida-ne'e. Entaun, iha seguransa alimentár ne'e mós ita hakarak agora foti dadus sira-ne'e hotu i halo koordenasaun ona para mai fali enkontru tuir mai fali, ita hakarak haree dehan halo mapamentu kada munisipál. Iha to'os iha ne'ebé, natar iha ne'ebé, hakiak karau hira, bibi hira, fahi hira, animál sira iha ne'ebé, i depois área protejida sira, ita haree hotu para halo nusá mak to'o tempu ida ita rasik ne'e bele asegura ita-nia ai-han rasik. Se uluk ita-nia avó sira, sira la iha hahán mai husi rai-liur, sira bele moris, sira bele ho isin di'ak, tanba sá mak agora ita labele? Entaun, ida-ne'e mak ita halo koordenasaun. Maibé estante mós la'ós de'it hahán, problema mós bee. Problema bee ne'ebé maka ladún nutritivu, ne'ebé fó impaktu ba estante. Entaun, ne'e maka koordenasaun mós ho BTL, para oinsá mak mós atu haree dehan oinsá mak ita koordena ida-ne'e, i mós ho ajénsia sira ne'ebé ke apoiu ita. Entaun, iha enkontru koordenasaun ne'e, ne'e setór privadu sira mós tuir, ajénsia internasionál sira mós tuir, i mós ajénsia ONU nian mós tuir, i inklui donor sira ne'ebé ke apoiu ita mós tuir hotu para ita hatene ida-idak nia papél, ou ida-idak nia servisu, ita fahe para iha asaun ne'e integradu, para ita-nia alvu ne'e bele to'o. Ita uluk ida-idak la'o ketak, ida-idak mós halo ba servisu nutrisaun, seguransa alimentár, hanesan AUSAID, USAID, ida-idak komesa apoiu iha fatin, maibé agora daudaun ne'e ita koko para halo koordenasaun para sinkroniza programa, planu sira-ne'e i asaun ne'e bele integradu. Tanba ne'e maka ne'e servisu boot ida ke ita la'o iha parte ida-ne'e. I ita mós kontribui, hanesan Prezidente Repúblika ho Prezidente Chile lidera hela mós GTF, ne'ebé maka halai ba nutrisaun, halai ba reziliénsia ba nasaun ki'ik sira, nasaun vulneravel sira, ne'e ita prezidente ida-ne'e, entaun dala barak mós kuandu prezidente la prezensa, dala ruma haruka mai fali para i depois vise-primeiru-ministru bele reprezenta ba iha enkontru sira-ne'e. Ne'e agora daudaun sekretariadu ne'e ho WFP maka sekretariadu ba GTF, mas ita sempre tau matan ida-ne'e. Ida seluk fali maka bolu task force. Task force ne'e mós interministeriál, maibé mós ajénsia sira hotu ne'ebé mak liga ba pontu, programa vitál tolu, ida ECD, ida fali juventude i empoderamentu ba juventude, i ida fali nutrisaun. Ne'e vizaun prezidente nian. Ne'ebé mak wainhira kuandu nonu governu forma, hato'o vizaun prezidente ne'e mai iha primeiru-ministru, primeiru-ministru delega para ha'u bele koordena ida-ne'e. Entaun ita hamosu task force ida. Task force ne'e diferente ho Consantil, mak ne'e Consantil, membru governu maka membru i observadór ajénsia sira. Kuandu task force ne'e diferente, ajénsia sira ho membru governu ne'ebé maka iha papél hanesan ba asuntu tolu ne'e, ita hanesan halo round table ida, meza ida para halo diskusaun hanesan para ita haree ninia dezafiu, ninia problema ne'ebé i tanba sá mak ita seidauk atinje ho ida-ne'e hotu. Tanba ne'e maka ida-ne'e maka servisu vitál ne'ebé maka iha vise-primeiru-ministru, i depois mós haree ba INDICA, ne'ebé maka halo defeza, halo advokasia ba labarik sira, i mós haree GAS, ne'ebé mós maka apoiu ba NGO nasionál sira, no mós ba Igreja Katólika, i mós ba INSIDA, ne'ebé mak halai liu ba moras HIV/SIDA, halo kampaña, halo advokasia, halo sosializasaun, ne'ebé mak iha parte ida-ne'e. Orsida ba MICAS nian, maka ha'u sei esplika servisu ba MICAS nian, tanba iha ne'e, iha orsamentu ne'e, iha MICAS nian ketak hela, i depois iha Ministériu Dezenvolvimentu Rurál ho Abitasaun Komunitáriu nian mós ketak hela. Ne'ebé kuandu to'o iha ne'ebá, ha'u sei esplika ida-ne'e. Alvu prinsipál ba iha Consantil maka halo nu'usá mak to'o tempu ida ita bele seguru ona ita-nia alimentus. I ita fiar katak ita bele, agora utilizasaun rai ho bee, i mudansa mentalidade ita-nian rasik, oinsá maka ita haree sasán poténsia ne'ebé ke ita iha ne'e útil para bele dezenvolve, para bele rezolve problema kiak, bele rezolve problema seguransa alimentár, rezolve problema malnutrisaun, i mós estante ne'ebé maka númeru boot ne'ebé ke ita iha. Hanoin ba vise-primeiru-ministru nian, tanba la iha perguntas, ha'u bele ko'alia de'it hanesan ne'e.